Lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win meṛqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Teɣleq a Ḥakim. Ya Kamal, i nekk umi ara d-tiniḍ teɣleq? I tessiwleḍ-as i netta ad ak-tt-tiniḍ. Ad naweḍ ɣur-s à l'appartement. Dɣa ad tɣawal ihi. Acu txeddmeḍ dagi? Ha? Wi m-yefkan tisura n uxxam-agi? D axxam-iw, d anwa i d-yefkan tisura-ines? Amek? D axxam-im? Ih, d axxam-iw. Tmesxireḍ yis-i? Amek akka d axxam-im? Ur yi-tumineḍ ara, seqsi Tinhinan, yaxi nettat tettamneḍ-tt. Anda tella Tinhinan? Ur ẓriɣ anda tella Tinhinan. Uɣal-d ar dagi! Anta-tt akka, akka, akka? Cahra, tameṭṭut-nni-inu tis snat. Ɣiwel ihi ad tt-neqḍeɛ. Tbeddel la série. Ɣiwel ad tt-neqḍeɛ, ɣiwel. Uɣal-d ar dagi. Arǧu. Sani truḥeḍ? Arǧu. Kkes afus-ik. Anda-tt Tinhinan? Ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ, nniɣ-ak axxam d axxam-iw. Ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ, usa d acu zemreɣ ad k-t-xedmeɣ. Ma d ayen nniḍen yexḍa-yi. Seg melmi akka d axxam-im? Si melmi akka d axxam-iw? Zgelli d ak-d-nniɣ neɣ ala? Ma tebɣiḍ seqsi Tinhinan ara ak-d-yini. Sɛiɣ aṭas n lecɣal ara xedmeɣ, tfehmeḍ? Sani truḥ? Efk-iyi tisura n l'appartement. Kkes afus-ik, eǧǧ-iyi ad ɛeddiɣ. Nniɣ-am ur ttruḥ ara ma tefkiḍ tisura n l'appartement. Ẓriɣ din i tella Tinhinan. Kkes afus-ik, eǧǧ-iyi ad ɛeddiɣ i d ak-nniɣ. Tebɣiḍ ad teẓreḍ anda tella Tinhinan ihi? Tinhinan attan di tmesrifegt. Tura tili truḥ, ma d la pharmacie tenza. Yerna lukan i d-tennaleḍ, ad terseḍ fell-i aḍad-ik, ad d-snezheɣ fell-ak lɣaci, tfehmeḍ? Akka i k-yehwa Kamal, ah? Ad turaremt yis-k, ad taḍsant fell-ak lxalat, wa yi-d-teqqareḍ nekk ḥerceɣ. Ay irgazen! Yerɣa-am tamurt ussan-agi ineggura, neɣ kan? Xaṭi, ulac acu yellan. Ssneɣ-kem d yelli. Acu kem-yuɣen? Ulac ay ulac. Amek akka ulac? Kemm ula d učči s usmi-nnem. D win i d učči-inu ay. Tessneḍ-iyi? Mačči akka i kem-ssneɣ. Aha, hḍer, d acu kem-yuɣen? Ur tesɛiḍ d acu yellan ay. Tḥemmleḍ ad tqerɛeǧeḍ kan. Ihi, imi ulac ihi, kerceḍ imensi-inem. D'accord. Tura ad ruḥeɣ. Azul a Mass Kamal. Acu k-id-yewwin ar dagi daɣ? Acu tebɣiḍ ad yi-d-yawi ɣur-k, ma mačči d idrimen-nni i k-d-yerḍel Dda Ziri? D idrimen n ɛemmi-k. Ẓriɣ ur stufaɣ ara, ttɣawaleɣ. Sel-iyi-d a Kamal. Ɣur-k sin wussan, i d-tawiḍ 900 melyun. Wagi ma ur tebɣiḍ ara ad ten-id-tefkeḍ deg uxxam n ccṛeɛ, wa ad txellṣeḍ les dommages et intérêts, wa ad ternuḍ lḥebs. Idrimen-agi, ad k-ten-id-fkeɣ s le chèque neɣ en espèces? Ah, ya nniya. Tinna d la photocopie n twerqet-nni i testenyam kečč akk Dda Ziri. Am akken i k-d-nniɣ a Kamal, ɣur-k sin wussan kan. Anda i tt-id-tewwiḍ? Ar tin akken i ḥeqrent wallen-ik. Terriḍ iman-ik tḥerceḍ. Llan wid iḥercen akteṛ-ik, a nniya. Tɛeṭṭleḍ? Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ. Teg Rebbi d lxir, d acu yellan akka? Ḥwaǧeɣ. Xersum ay d-terreḍ azgen n wakken i k-ttalaseɣ. Ansi ara k-ten-id-awiɣ? Yaxi teẓriḍ ur sɛiɣ ara. Atan sɛiɣ yiwen uxxam lekra, atan serrḥeɣ-as. Ur sɛiɣ ara ad xellṣeɣ. Ayen ẓriɣ d tiyita ččiɣ ɣur Cehra d Lwiza akk d Tinhinan. Sseɣli-t ar lqaɛa. Ur tt-ilan Tinhinan-agi diɣ? Tin akken i d-terniḍ akka terniḍ-tt-id tis tlata. Tin akken i d-tenniḍ rnu-tt i keččini, ar taggara tewwiḍ-tt. Di leɛmer ur ikellex wergaz. Ḥaca wid mu kellxeɣ. Tura ttkellixeɣ tilawin. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Sefhem-iyi-d. D acu i yeḍran? I deg ara tezziḍ ad tessneḍ? Ttwalaseɣ 900 melyun. Ilaq sel azekka ad ten-rreɣ. Muc ad ttwazwareɣ uxxam n ccreɛ, din ad ten-rreɣ ad rnuɣ dommages et intérêts. Mačči muḥal ad kecmeɣ lḥebs. D acu-ten 900 melyun-agi diɣen? Ttwalaseɣ-ten i sin iseggasen ayagi. Ilaq ad ten-rreɣ, aql-i ur ten-rriɣ ara. Ih. I tlata-agi n tlawin, d acu ucuddu-nsent i yellan akked 900 melyun-agi? Nutenti i yerran akka. Sseɣlint-iyi, rrant-iyi à l'iboṭ. Nniɣ-ak yumayen-a, i kečč ur tesmeḥsiseḍ ara. Muqel. Medden uɣen akk yiwet tmeṭṭut. Ḥeṣlen. Keččini tewwiḍ tlata. A Mennad, berka d ur n wawal, mačči d lawan-is. Ḍebber aqerru-k. Iḍelli tufiḍ-iyi tegnit n ṭṭiq, ass-agi ḥwaǧeɣ keččini. Ansi ara k-ten-id-awiɣ? Ah? Ansi ara k-ten-id-awiɣ a Kamal? Yerna teẓriḍ di tallit-agi i d-neggur akkagi, ulac anda ara d-treḍleḍ iṣurdiyen. Ẓriɣ. Nekkini nniɣ-ak ḍebber aqerru-k. Amek ara ten-id-tḍebbreḍ? D ccɣel-ik. Ur zeɛɛef ara a Kamal. Axaṭer teẓriḍ, a lukan i ten-sɛiɣ, ad k-ten-id-fkeɣ, ad k-ɛiwneɣ. Ulac uɣilif. Tanemmirt. Tfehmeḍ timsal din din. Hakki d allaɣ neɣ tixray. Vraiment, bravo. Tanemmirt. D acu taggara-yagi, aṭas n temsirin i iruḥen. Twalaḍ, lmut n Nanna Wrida. Rnu-yas aheggi-inek i l'exposé. Ula d l'album-inek ajdid. Anda tuɣ akken ad nhedder? Testeqsaḍ-iyi-d ma kfiɣ asekles. Ur yi-d-mazal ara aṭas. Mazal-iyi kan quelques routes. Ah bon? Ah, c'est sûr. Mačči ɛeddi kan ad tɣenniḍ. Ccna d ayen iweɛren. U taẓuri, ma tɛetbeḍ, labud ad tɣelteḍ. Oh, medden akk ur fehmen ara. Kečč ad sen-tettkupiḍ, nitni ad ttɛawaden. Ur fehmen ara d akken ur testufaḍ ara. Suref-iyi kan dqiqa. Ulac uɣilif. Ih akka, tanemmirt a Si Fax. Ar azekka ncallah. Kahina. Ini-yi-d, ad testufuḍ azekka? Ayɣer? Hedreɣ-asen i yimeddukal-iw fell-am. Nniɣ-asen belli tu es une fille très intelligente. U bɣan ad kem-issinen. Nekkini? Mais pourquoi? U kan akka. Axaṭer tura kemm ur tettɛeṭṭileḍ ara ad tkecmeḍ ɣer tesdawit. Donc ça sera l'occasion. Ur sɛiɣ ara lweqt. U yerna twalaḍ lḥers n lbak. Ulac uɣilif. Siwel-as kan i yemma-m. Sɛiɣ yiwet tmufirt, bɣiɣ ad k-tt-id-sɛeddiɣ. D acu-tt? Siwel-as tura, ad d-tas ad k-tt-id-sɛeddiɣ. Yemma! Ayi! Yemma! Acu a yelli, d lxir kan? Si Fax i d-yennan sɛiɣ la surprise. Sawel-as-d i yemma-m, dɣa sawleɣ-am-id. Sɛiɣ la surprise, acu k-ilan a Si Fax? Qqim kan a Nna Lwiza, qqim. Ah, lxir kan. Teḍra yid-i am udrar aqbur. Mi s-txaḍeḍ tafawet, ad tt-qqerṣen sin yiḍan. I tura ad tenɣeḍ iman-ik? Ulac, ulac. Iḍebber aqerru-s ad ten-id-yawi. Nekk i yessnen Kamal. Acḥal i d tuḥsifin. Deg-sent ur d-yuɣ aẓar. Ečč a mmi Ḥebbu, ečč. Ǧǧiɣ-as-d wacu ara yeskef ayefki ɣef tannalt-nni akken i t-yeǧǧa. Awah, ilaq ad teččeḍ a mimmi. Neɣ maca amek ara timɣureḍ? Amek ara tedduḍ? Ha? S tgulla d waman. Ilaq ad teččeḍ. Xaṭi, ma yessett. Ɣef imekli-nni giɣ-as-d acerrid yendin yečča-t. Ɣef tannalt-nni kan akked imensi-agi ur ẓriɣ ara d acu t-yuɣen. Iḍher-iyi asmi-nni kan d asmi-nni. Mennad, acu k-yuɣen? Ncallah kan ad d-yaf win asen-d-ireḍlen. Neɣ mačči ad d-yezzi fell-i s yir tuzzya. Acu ara yexdem? K-issufeɣ si ccarika? Neɣ ad k-issufeɣ seg uxxam? Ur cukkeɣ ara ad ixdem annect-a. Yernu mazal medden i k-d-yefka. Ad tt-yexdem. Ad tt-yexdem d amcum winna. Ad tt-yexdem yerna ad yettaḍsa. Keččini mačči d aberrani ar ɣur-s. D ameddakel-is yernu d acrik-is. Atan am t-id-iniɣ, am t-id-alseɣ. Kamal, aḥbib-is d lǧib-is. Ɣef uṣurdi, izmer ad ibeddel wid-is. Tfehmeḍ akken ur tfehmeḍ ara? Ečč tura imensi-k. Ahan yuɣal d asemmaḍ. Sya ar azekka ad d-ifk Ṛebbi i yelhan. Amek ara ččeɣ? Amek ara tebleɛ lmakla-agi leɛnaya? Aql-i kufreɣ. Kufreɣ! Awa ad ruḥeɣ kan ar texxamt ad serseɣ aqerruy-iw. Ahat ad ṭṭseɣ. Ahat. Surfet-iyi. Kfiɣ asekles n kra n tezlatin. U sɛiɣ yiwet n la chanson, bɣiɣ ad kent-id-sɛeddiɣ ad s-teslemt en exclusivité. D ayen igerrzen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aha, ad as-nsel. Attan ɣer-kent. La situation est grave, mais pas désespérée. Teɛǧeb-am a Nna Lwiza? Ah, tagi tṣeḥ d la surprise a Sifax. Ur d-nniɣ ara tesɛiḍ ṣṣut a mmi. Ad kem-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-im. Ad iyi-tessurfeḍ, nekk ilaq ad ɛeddiɣ. Bye bye a Sifax. Ar azekka di lehna. Di lehna a mmi. Qqim di lehna a mmi, ur tettu ara ttsellim ɣef yemma-k, ah? Yerbeḥ, yerbeḥ a Nna Lwiza. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Sifax. Awi-d ar dagi jeddi-s n yemma-s n tilifun-agi-inem. Ha? Ur tsetḥaḍ ara acu ka txedmeḍ? Ayɣer, d acu xedmeɣ? Ad terr s ldaqmuc-is. Ulac acu txedmeḍ. Argaz meskin s lferḥ d ameqqran yeqqar sɛiɣ la surprise. Ad teslemt i la chanson-inu, kemmini teqqimeḍ ad tesfuṭiceḍ di tilifun. D les messages kan i lliɣ ad ttaruɣ i tmeddakelt-iw. Tameddakelt-agi ur tezmireḍ ad as-tketbeḍ les messages zik, am i tura. Nṭeq! Tilifun-agi-inem ad tezziḍ ad twaliḍ. Tesliḍ-iyi-d? Anwi d baba-m? Amek, tufiḍ-d anda tella? Tin ad teǧǧer teqqel ad nehḍer fell-as. Aql-i sɛiɣ aɣbel annect-ilat. Acu-t wugur-agi daɣ? Ḥwaǧeɣ 900 melyun. Uqbel azekka. Acu-t akka waki daɣen? Ma ur ten-id-tefkiḍ ara sya ar azekka, yezmer ad kecmeɣ lḥebs. Yak teẓriḍ nekk asekcem ulac, siwa asuffeɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad k-ten-id-rreɣ. U yerna ulac win nniḍen ad qesdeɣ. Ḥaca kečč i d ameddakel. Ilaq ad yi-tɛiwneḍ. Azekka ad k-ten-id-awiɣ a Kamal. Tanemmirt-ik. Kečč d ameddakel u yerna ṣṣeḥ. Ini-yi-d ansi k-tekka-d akka tiyita-agi. Ur yi-d-qqar ara kan d abeɛḍ tlawin nniḍen. Tagi d tamacahut ɣezzifet. Ma Lwiza-nni, ad d-yas wass-is ad txelleṣ. Wellah ad txelleṣ. Lwiza d tameṭṭut-nni-inek tamezwarut, yak? Tinna. Tesserwa-yak-tent. Ad d-tas nnuba-s. Teẓriḍ nekk d acu i yi-iceɣben a Kamal? Nekk bɣiɣ ad d-afeɣ Tinhinan. D aya i yi-iceɣben. Melmi ara akka tetqellqeḍ? Kem-ttwaliɣ sgelli. Acu kem-yuɣen? Acu yellan? Acu kem-yuɣen akka, Hina, ara akka tettruḍ? Ɛyiɣ kan ciṭaḥ a yelli. Ur ttugad ara fell-i. Ur tettu ara a yelli. Tesɛiḍ yemma-m teḥrec. Ma yerɣ lḥaǧa deg uqerruy-iw, ad tt-xedmeɣ. Ayɣer theddreḍ akka a yemma? Tessugadeḍ. Ur ttugad ara. Hay. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, ar deg uqerruy-im tesɛiḍ yemma-m tḥemmel-ik aṭas, aṭas, a tasekkurt-iw. Hay, ruḥ ad teɣreḍ. Tameddit i d-tafeḍ deg uxxam-a? Kahina? Ruḥ. Courage, Louisa. Ya Ṛebbi, di leɛnayt-ik. Ddu yid-i, bedd akked-i, ya Ṛebbi. La ara ɛeṭṭleɣ ass-agi ar uxeddim. Ḥun tura. Siwḍeɣ truḥeḍ-d. Mi yekcem Nabil s aɣerbaz, ruḥ ad d-qḍuɣ ciṭ s axxam ad d-uɣaleɣ. Wissen Kamal-nni ma yefra-tt? Wellah ma ẓriɣ. Ur d-isawel ara yakk? Ala, mazal. Ad t-ifru ncallah. Ɣef akken i d-ḥekkun fell-as, yezmer. Ad yezmir kan. Akken i t-icudd ad t-ifsi. Azul fell-awen. Azul. Azul. Semmḥet-iyi, waqila ɛeṭṭleɣ. Ala, ulac aɣilif. Ttxil-m, efk-as kan tabrat-nni i s-nniɣ nekk yid-m, d akken tettalaseḍ-iyi 180 melyun. Attah a Mass. Tura lmeɛna-is twerqet-nni ad nsenyi tura. Ad tbeṭleḍ tawraqt-agi i k-d-fkiɣ. Sini dagi. Anda, dagi? Ouais. Voilà, merci. Tanemmirt. Sini dagi. Ah, docteur. Ax idrimen-im. Tanemmirt a Mass. Yak 180 melyun dagi. Ouais. Yak dayen a docteur, c'est bon. Ad ken-ǧǧeɣ, tanemmirt a Mass, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bqaw ɛla xir. Slama a docteur. Ruḥ di tayeḍ. Ih akka maître, ula d nekk ad ɛeddiɣ. Ǧǧiɣ-ak lehna. Slama. Ah, mazal-ikem da? Ad ttṛajuɣ ma ad d-yeddu ṭaksi, han ulac. Iyya, ad kem-ssiwḍeɣ, aql-i s tkeṛṛust. Ah, tanemmirt a docteur, tanemmirt. Ur k-sɛettbeɣ ara akud-i. Iyya kan, aql-i d abrid-iw winna. Ur bɣiɣ ara ad k-sɛettbeɣ, yak d abrid-ik. D abrid-iw. Hay, ad dduɣ akked-k axir awi akked uberrani. Tanemmirt a docteur. Hata lǧiha-agi war bac ad d-yeddu ṭaksi. Ziɣ tesɛeddaḍ yid-s a tameɣbunt, ha? Ah ya docteur, ma sɛeddaɣ. Yerna teẓriḍ lukan ur cɛileɣ ara ɣallen fell-as, tili ata yečča-yi, yessebleɛ-iyi wergaz acḥal ayagi. Awa taqsiṭ i s-txedmeḍ, tzemreḍ. Teẓriḍ, akken d-bedreɣ isem-im ar notaire, imuqel-iyi-d yiwen umuqel. Ur t-id-temmugareḍ ara mi d-tusiḍ akessar? Mzeyya ur t-id-mlaleɣ ara. Ḥwaǧeɣ ara ad d-mlaleɣ akka ad waliɣ taqadumt-is. Ah, anef-as kan, anef-as. Wellah ar d ad ixelleṣ. Ad tagi umi qqaren taqsiṭ unelmad-nni iɛeddan aselmad-is. D tinna. Meɛna ẓer d acu umi sḥassfeɣ. Xir lukan i t-id-wwiɣ di lḥebs. Eh, kun d-ilin gar ifassen-iw a docteur, ad as-kecmeɣ, ɣelqeɣ fell-as di lḥebs acḥal ayagi. Meɛna ur ttugad ara, wellah ar d ad d-yas wass-is ar d ad ixelleṣ. Awa, ttekleɣ fell-am. Ula d nekk asmi t-walaɣ tikkelt tamezwarut akked Cara, nniɣ-as a yelli-s n ɛemmi argaz-agi-inem ur yi-yeɛǧib ara. Terniḍ tenniḍ-as-t, as-tini ahat si zzman i tusmeḍ fell-as. Nekk ur yi-t-id-tenni ara. Ameɛna ahat akka i tettxemmim. Ah, iban. Ur s-t-id-teǧǧi ɛlac akka d-tewwi akkagi. Tewwi-d argaz, tekkes-as tmeṭṭut-is akked yelli-s. Ah. Semmeḥ-iyi, docteur, meɛna acu n ubrid-agi i d-newwi? Sɛiɣ cwiṭ n ccɣel ar zdat-agi. Ad naweḍ ar zdat-agi ad t-id-xedmeɣ, u ad d-nuɣal. Acu d abrid-nneɣ wagi? Am iniɣ ṣṣeḥ, iɛǧeb-iyi uqeṣṣer yid-m. Ad nruḥ ad nwet yiwet ddura, u ad d-nuɣal. Mačči n wass-agi, a docteur, di leɛnaya-k, xaṭer ass-agi ur sɛiɣ ara lweqt, yella ur d-wwiɣ ara tasarut, ilaq ad zwareɣ nekkini s axxam. Ar yiwwas, ncallah. Ayen ɛni tugadeḍ, ad twaliḍ deg-m ad tettergigiḍ akk. Di dqiqa ad twaliḍ-iyi-d d awaɣzen, tugadeḍ ad kem-ččeɣ. Xaṭi, mačči d annect-agi i d-qesdeɣ, meɛna ẓriɣ abrid-agi yessewḥac cwiya. Leɛmer ur t-id-ɛeddaɣ. Tura ad afeɣ cwiya littseɛ ar zdat-agi, anda ara d-ḍewreɣ ad d-ḍewreɣ. Docteur, ayɣer akka tkecmeḍ ar dagi? Rǧu ad naf anda yella cwiya littseɛ dagi ad d-ḍewreɣ dagi. Ayɣer dagi ad d-tḍewreḍ? Ayɣer ur d-tḍewreḍ ara si deffir dagi, a docteur? D acu i tugadeḍ? Ata ad ḍewreɣ ɣer zdat-agi. Nniɣ-ak ayɣer ur d-tḍewreḍ ara sya dagi, ayɣer akka tkecmeḍ zzenqa-agi, a docteur? Atan wacu i yellan dagi? Nniɣ-am ad d-afeɣ littseɛ ad d-ḍewreɣ, ata. La ceinture-inem, ayɣer i tt-tekkseḍ, tugadeḍ? Xaṭi, yuli-d lxiq. Uf. Ila-k a docteur, ḍewwer syagi, ḍewwer syagi. Ata littseɛ ar zdat-agi ad d-ḍewreɣ. Nniɣ-ak ulac littseɛ, ḍewwer syagi, yella umkan ad tḍewwer syagi. Dagi kan, dagi kan. Xaṭi, la ḍewwer syagi, berka. Berka tmesxir i k-d-nniɣ, berka! Arǧu, awi-d lsek. Tixer i k-d-nniɣ, tixer!